O ni tiko saka tale na wekaqu, turaga, marama, ena yakavi edaidai. Au via taura na tiki ni gauna oqo meu kidavaki kemuni ena vuku ni nomuni yaco rawa tale mai ena soqoni eda na vakayacora ena yakavi nikua. O kila, e vu ni noda lako tiko mai, baleta ni da via rogoca na domona. Da raica na veilecayaki ni bula sa sotavi tu e vuravura raraba edaidai. E dua ga na noda inuinui. Na ka e kaya na noda Turaga o Jisu Karisito, me vaka e kunei ena nona vosa. Au via vakaraitaka kina na noqu vakavinavinaka na nomuni yaco rawa mai kei na noqu nuitaka ni da na masulaka me vakayagataka vei keda na Kalou na ulutaga eda na veivosaki tiko kina ena bogi edaidai. Na ulutaga eda na vulica ena yakavi nikua sa i koya na vosa kei na ivakatakilakila ni nona lako mai. Ni bera ni da rogoca na ulutaga ya, au sa sureti kemuni e dua na noda masu. Neimami Kalou, keimami tekicuva tale e matamuni. Na neimami vakavinavinaka na nomuni maroroya mai neimami bula. Ia keimami masuti kemuni vakabibi mo ni dabe tiko ena nomuni dabedabe vakaturaga. Me tiko na keimami maliwa na nomuni Yalo Tabu ena yakavi edaidai, me vakaserautaka na nomuni vosa e vakarau me keimami veitalanoa kina. Ni yalovinaka ni vakayagataki au tale ga na nomuni tamata ena kena vakadewataki na itukutuku. Kei ira yadua era na rogoca na kena vakaraitaki yani na savasava ni tukutuku e lako mai na nomuni vosa me ciqomi me keimami vakarautaka kina na nomuni rairai mai me rawa kina na bula tawamudu. Keimami masu ena yaca i Jisu neimami isoro, neimami iVakabula. Emeni. Na tikina ni Vola Tabu au vinakata meu wilika taumada vei kemuni mai na ivola nei Maciu, ena wase e 24. E mai vakavotui kina na nodratou sega ni taleitaka na tisaipeli na ka e a kaya taumada na Turaga o Jisu vei iratou. Au a vosa kina vei kemuni ena iotioti ni bogi ni noda soqoni i ke. Oqo na ka e kaya na Turaga: Me kakua ni rarawa na lomamudou. Dou sa vakabauta na Kalou, dou vakabauti au tale ga. Sa vuqa na tikina ena vale nei Tamaqu. Ia kevaka sa sega, au sa tukuna vei kemudou, ni ka'u sa lako meu vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Ia kevaka au sa lako ka vakarautaka na tikina me nomudou, au na lako tale mai ka kauti kemudou vei au, mo dou tiko tale ga ena vanua au sa tiko kina. Na cava eratou sega ni taleitaka? Na itukutuku ni na biuti iratou, ena lako cake, ena qai lesu tale mai. Na cava ga eratou gadreva? Eratou vinakata na tisaipeli ena gauna oya me sa tiko sara ga vata kei iratou, me tauyavu na nona matanitu tawamudu ena gauna ga oya. Ia sa taura tiko mai na gauna na Turaga ni vakamacalataka tiko vei iratou ni sa na dodonu vua me lako taumada vei Tamana, ni bera na gauna ena lako tale mai kina ena vuravura oqo me mai kauti iratou. Ia na gauna sa qai basika kina na itukutuku au vinakata tiko me da wilika. E kunei tiko ena ivola nei Maciu. Oqo na taro: Na cava eratou a taroga na tisaipeli vua na Turaga? O ni na kunea tiko na kena isau ena Maciu na kena wase 24, tikina e 3, oqo na ka e kaya: Ia ni sa tiko ko koya mai na ulunivanua ni veiolive, sa lako vuniva ko iratou na tisaipeli ka kaya, Ni tukuna mai vei keitou se na yaco ni naica na veika oqo. Ia, a cava na ivakatakilakila ni nomuni lako mai kei na ivakataotioti kei vuravura? Sa vinaka. Oqo na taro. Na cava eratou vinakata? Eratou vinakata o ratou eso na ivakatakilakila. Na cava na vuna eratou vinakata kina o ratou na ivakatakilakila oya? Ni dua vei keda e yalataka e dua na ka vei ira eso, eda dau taroga vaqo, siga cava o lako mai kina? Se Vica na kaloko na lako mai kina? Ia na ka eratou vinakata na tisaipeli me vakamatatataki vei iratou ni na lako dina mai, ia na gauna cava ena lako mai kina. Eratou sa kila tiko ni sa kaya oti vei iratou na Turaga ni gauna ena lako mai kina oya, e rua na ka ena mai vakayacora kina. Na imatai, na cava ena mai vakayacora ena gauna sa na lako mai kina? Na kena ikarua, na cava na ivakatakilakila ni ivakataotioti kei vuravura? Ka ruarua oqo e rau dabani vata tiko. Na gauna ena lako tale mai kina na Turaga ena vuravura oqo, na gauna vata tale ga oya sa na mai yalani kina na bula ni vuravura. Au nuitaka kina vei keda eda tiko rawa ena yakavi edaidai meda nanuma tiko na tikina oqo. Ni sa na vakarau oqo meda na rogoca mai na iVola Tabu na ka e vakaraitaka na iVola Tabu, na ka e vakaraitaka o Jisu vakataki koya me baleta na ivakatakilakila ena yaco tiko ena gauna ni ivakataotioti. Ia, kevaka eda sa raica ka da kila ni ra sa yaco na veika oqo ena gauna oqo, da nanuma tiko rau dabani vata tiko na ka oqo, rau sala vata tiko, rau veiwekani. Na cava? Na kena yaco na ivakatakilakila oqo, e dusimaka ni sa voleka ni lako mai na Turaga o Jisu Karisito. Kena ikarua, na vuravura eda dau lomana. Tu kina na noda veika dredre, na ka eda solia kina na noda bula, sa na vakarau cavuka. Ia sa qai tekivu na Turaga me vakaraitaka vei ira na tikina oya. Na taro, na cava e yalataka o Jisu kevaka eda kerei koya ena yalodina? Na veikerekere taucoko eda vakaraitaka vua me vaka na nodratou a kerei koya ena siga oya, me vakaraitaka vei iratou eso na ivakatakilakila. E sega ni rawa ni lutu wale. Oqo na ka e kaya na iVola Tabu vei keda ena Maciu wase 7, tikina e 7. Dou kerekere ka na vakaevei? Soli. Namaka ni veika kece e kerei vua ena yalodina, ena sega ni lutu wale, ena sauma. Eda raica mada na cava na imatai ni ivakatakilakila e vakaraitaka vei iratou na Turaga. Sa na rai tikina oqo ena ivola nei Maciu oya, koya e tiko mai kina na taro. Sa wilika oti na tikina e 3, oqo na tikina e 4. Oqo na ka e kaya. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, dou qarauni kemudou vinaka. Na cava na vuna me ra qarauni ira kina? De veivakacalai vei kemudou e dua. Sa qai macala ni vakatakilakila oqo e solia na Turaga ena imatai sara ga ni nona sauma na taro oqo eratou a taroga vua. E kaya vei iratou, dou yalomatua, dou nanamaki de yaco na veivakacalai. Na veivakacalai na kena ibalebale da sa muria tiko e dua na sala dodonu. Qai lako mai e dua qai mai tukuna, raica, muria oqo. Da sa qai talairawarawa me da muria oya. Ia na sala oya e vakavuki na leqa. E veisau kina na noda sala mai na vanua eda muria tiko, me da muria e dua tani tale na ka. Oya na vakacalai. Ia e kaya na Turaga, e dua na veivakacalai ena yaco e vuravura. Oya na ivakatakilakila tiko ni noqu lako. Eda vaqaqa sara. Na veivakacalai ni cava? Tomana na vosa ni Turaga na tikina e 5, qai kaya vaqo. A sa vosa ko Jisu ka kaya vei ira, dou qarauni kemudou vinaka de vakacalai kemudou e dua, ni ra na lewe vuqa era na lako mai ka vakacavutaki au, ka kaya, o i au na Karisito. Cava sa qai kaya na Turaga o Jisu? Ia, ena lewe vuqa era na vakacalai kina. Na cava na imatai ni vakasala e solia na Turaga? Na imatai ni vakasala e solia na Turaga, e veivakasalataki o koya ena ka me baleta na bula vakayalo. Tolu veimama na yabaki e vakavulici iratou tiko kina na nona tisaipeli o Jisu. Me ratou vakasinaiti ena itukutuku ena dodonu me ratou vakatetea e vuravura taucoko. Ena ka me baleta na itukutuku ni bula vakayalo. Na ivola ni itukutuku ni bula vakayalo ya, na iVola Tabu. Sa kaya rawa tu mai na Turaga vei iratou, dou kila tiko oqo, e dua vei ira na ivakatakilakila era na tubu mai eso. Era vakatokai ira me ra Karisito vakailasu. Era na vagolei kemudou vakatani mai na itukutuku dina ena iVola Tabu. Ia na qai muri na ka oya, sa qai yaco na veivakacalai. Ia oqo na itukutuku e se vakaraitaki ena loma ni 2000 na yabaki sa oti. Ia o keda eda tiko ena mua ni gaunisala mai oqo ena 2000 na yabaki i muri. E noda itavi ga meda rai lesu, meda qai taroga na taro oqo, sa yaco se sega? E kaya tiko o koya ni qo na ka ena tubu mai ena loma ni lotu vaKarisito. Sega ni vosa tiko o koya na ka e baleti ira sega ni lotu. E vosa tiko o koya na ka e baleti ira era dau vakayagataka na iVola Tabu, era tamata lotu. Era na basika mai kina o ira era kena ivakavuvuli, era vakatavuvulitaka na ka lasu. Na levu qai vakacalai kina. Na taro ga meda taroga, sa yaco tiko se sega? Kevaka sa rawa vei kemuni vata kei au meda sauma ena loma doudou, loma galala, meda kaya io, na ka oqo sa yaco tiko nikua. Ia na veiwekani, rogoca na ka e tukuna o Jisu. E dusimaka oqori, e rua na ka sa voleka. Na imatai, sa voleka ni lako mai. Na kena ikarua, sa na mai vakarau vakarusai na vuravura. Ena sega ni rawa vua na Turaga me vakatara tiko na lasu me cici me tawamudu. Na lasu ena cavuka. Na sala e muria na tamata e talaidredre kina vua na Kalou, ena vakaiyalayala. Gole sobu ena tikina e 11, o ni rogoca kina na tikina oqo, tomana tale na Turaga. Raica, da sa rogoca oti mai na tikina e 4 kei na tikina e 5. Ia ni lai lade ena tikina e 11, e baci lai cavuta tale kina ena ikarua ni gauna na ka vata tiko ga oya, na cava oya? Ko na ka e kaya, ia era na lewe vuqa tale ga na parofita vakailasu era na tubu cake mai. Na cava sa qai kaya o Jisu? Me vaka ga na ka e sa kaya oti. Lewe vuqa era na muria, era na vakabauta, era na vakacalai kina. Kena ibalebale, na ivakavuvuli vakailasu era vakatavulitaka o ira na parofita. Ira na parofita oqo era volai tale tu ga ena iVola Tabu. Ia o ira oqo eso era vakatokai ira ni ra parofita. Era dau vunau. Era na vakavalelotu. Era vakaisoqosoqo lewe ni lotu levu. Era kunea na kena ilavo levu. Era lewe levu na lewena. Cava e kaya na iVola Tabu? Na lewe levu e muria. Ia kevaka me ra vakatudaliga me ra rogoca na cava e lako mai vua na Turaga, oqo na ka e kaya vei ira: Dou qarauni kemudou vinaka. Na levu na parofita vakailasu ena tubu mai na gauna vata ga oya. Na lewe levu era vakacala. Kena ibalebale, na sala dou sa muria tiko, o koya e vakayavu mai na noqu vosa, na iVola Tabu, vica na pasede? 100 na pasede muria oqori. Ia o ira oqo e sega. Ena veicabaki vaqo na nodra sala. Era biuta vakatikitiki na ka e kaya na iVola Tabu. Era sa qai taura ga yani me kena isosomi ni ka e kaya o Jisu. Na nodra vosa vakataki ira, qai vunautaki yani ena itutu ni vunau, sa kaya ko Jiova. Ia o Jiova e sega ni kila. Ia na leqa sa tu na wena. Dua na iwase levu era na sega ni rawata na bula baleta ni ra vakacalai ena vuku ni ka, veivakacalai vakayalo. Eda rogoca tiko na vosa ni Kalou ena yakavi edaidai baleta meda vakasalataki kina. Vei kemuni kece o ni na rogoca na vosa oqo. Oqo na itukutuku vei kemuni, na itukutuku vei au, na itukutuku vakavuvale, na itukutuku meda vakadewataka vei ira na wekada. Rawa ni da qaqarauni kina ena vuku ni veivakacalai vakayalo oqo. Raica. Da lako sobu qo ena tikina e 12. Niu bera ni wilika, au via kaya e dua na ka me rawa ni matata tiko vei kemuni. Na tikina e 12 na isema ni tikina e 11. Ia raica na ka e kaya mai na tikina e 11. Ia era na lewe vuqa tale ga na parofita vakailasu era na tubu. Tubu. Lako cake mai, basika mai. Sa vinaka, raica na tikina e 12. Ia ni sa tubu. Mai cake era na tubu o ira na parofita vakailasu. Ia ira ena tubu vakalevu na ivalavala ca. Kena ibalebale e rau na sala vata tiko. Na nodra lelevu o ira na parofita vakailasu oqo, ena tubu vakakina na ivalavala ca. Baleta na cava? Ni kila na veiwekani, dua na ka e vunautaki me ivakavuvuli vakalotu e sega ni kunei ena iVolatabu oqori na ivalavala ca. Ia na lasu. Ia na ka sa vakaraitaka rawa tiko na Turaga me da kila. Ni ra na tubu cake mai o ira oqo, ena tubu vata mai kei na ivakavuvuli vakailasu, kaukauwa na kena vunautaki. Era vakasausau na dau vakadirorogo, na kena rogo vinaka vei ira. Ia ni o lai rova na iVolatabu, e sega ni volai kina. Solia tu mai na ivakasala na Turaga e kaya, qori e dua na ivakatakilakila. Vinaka. Au kauti keda mada ena tikina e 23. Ni raica, sa kena ikatolu oqo ni gauna, dua tiko ga na vakasama e basika tiko kina, oqo na ka e kaya. Kevaka ena qai kaya vei kemudou e dua, raica sa tiko eke na Karisito, se sa tiko mai kea. Na cava na ivakasala nei Jisu? Sega ni ivakasala, sega ni noqu ivakasala, sega. Sega ni ivakasala ni dua na lotu, sega. Na ivakasala nei Jisu, a cava e kaya o koya? Kakua ni vakadinata. Ia na kena seva, ena gauna ni vakataotioti, na ivakasala vinaka oqo e tukuni kakua ni vakadinata, ena gauna ni vakataotioti, era na ciciva. Era nanuma mera lai rogoca. Ni da sa ciciva me da lai rogoca e dua na itukutuku e sega ni vakayavu mai na iVolatabu, o sa dolava na katuba ni lomamu. Sikalutu ena ivalavala ca. Jisu e kaya, kua ni vakadinata. Kua ni rogoca. Qai kaya na kena ikuri tikina oya. Ni na lako sobu mai lomalagi na Turaga. Malua, wilika e cake qo. Ni na tubu mai na Karisito vakailasu eso, kei na parofita vakailasu eso. A ra na vakatakila na veivakatakilakila lelevu, dua, kena ikarua, kei na veika veivakurabuitaki. Kena ibalebale, cakacaka mana. Vakabulai na tauvimate. Sa davo tu 10 na yabaki, 15 na yabaki, 20 na yabaki. Tabaki na uludra. Kacivi na yaca i Karisito. Masulaki. Bula. Bula ena yaca i Karisito. Cakacaka veivakurabuitaki. Kei na ivakatakilakila lelevu eda sega ni yacova. Eda kaya, e bula ena yaca ni Turaga. Ia ni da lai raica mai na ka me baleta na tikina oqo, ni da lai soqona vata me da lai rova na iVolatabu, era sega ni muria na iVolatabu ena 100 na pasede. De rairai era muria na iVolatabu ena 90 na pasede. Oqo na vuna e vakasalataki keda kina na Kalou, me da qarauni keda de vakacalai tale ga kina na digitaki. Ka lelevu e veivakurabuitaki. Ia kevaka e rawa, era vakacalai tale ga kina o ira e digitaki. O cei oqo? O ira na lotu. Okati kei na italatala. Sa rawa ni da dau vunau vei ira na tani ena vuku ni kena dina ni vosa ni Kalou. Da muria tiko mai na dina ni vosa ni Kalou 100 na pasede. Ia ni da sa dolava na katuba ni noda temaki me da ciciva na ivalavala ca, eda rogoca na ivakasala i Jisu, qarauna. Cava e kaya o Paula me baleta na isoqosoqo lewe ni lotu e tauyavutaka? Au via vagolei kemuni ena itukutuku e vakaraitaka o koya ena Efeso. Oqo na ka e kaya ena kena wase 4, na tikina e 4 na ivola ni Efeso. Sa duavata na isoqosoqo lotu kece. Kua ni vakacalai na nomuni vakasama ni kaya tiko o Paula ena tikina oqo, kena ibalebale, soqosoqo lewe ni lotu kece ga vaKarisito, era oqo ra duavata, ra dua ga, ra mataveitacini. Sega. O keda ga da na veikacivi tiko, o keda oqo da veitacini, baleta da lotu vaKarisito vata. Noda sala ga vakayago da via cakava me rogo vinaka. Kalou sega ni kila. Kalou e rua ga na iwasewase, au sa wilika oti vei kemuni. Maciu wase 25. Na sipi, na me. Na sila vinaka, na sila ca. Na gone yalewa yalomatua, vuku le lima, kei na gone yalewa lialia, lewe lima. Na ika savasava ena yasana imatau, na ika dukadukali yasana imawi. Raica na ka e vakaraitaka vei keda na iVolatabu ena tikina oqo. Ni kaya tiko o koya, sa duavata na isoqosoqo lewe ni lotu kece. E vosa tiko o koya na isoqosoqo lewe ni lotu era tubu mai Esia ena gauna oya. Vanua kece e lako voli kina o Paula ena nona kaulotu. Vunautaka na dina ni vosa ni Kalou, 100 na pasede. Era rogoca na tamata, era saumaki mai. Ni ra sa vakabauta, sa duri na isoqosoqo lewe ni lotu. Ia kevaka me vakatarai vei keda meda lako meda lai talevi ira, o na lai raica na isoqosoqo lewe ni lotu oqo, na ka ga e vunautaki kina kei na ka kece era vakabauta, ia o koya tale ga e vakabauti tiko i ke. Ia o koya tale ga e vakabauti tiko i kea. Ena sega ni dua na duidui. Sega. Au taroga vei kemuni na tiko ena bogi nikua. Sa o koya li oqo na ka e kunei tiko ena lotu vaKarisito ena siga nikua? Na gauna oqo. Ke sa rawa vei kemuni mo ni sauma vakadodonu vei au ni sega. Ia. A cava meu kaya? Rogoca meu tomana sobu. Ka e kaya vei keda na iVolatabu. Sa duavata na isoqosoqo lewe ni lotu kece, ka dua bau ga na Yalo Tabu. A raica na vosa e cavuti tiko vakavica i kea? Dua. Dua ga na isoqosoqo lewe ni lotu e kila na Kalou. Dua ga na Yalo Tabu. Cava tale? Dua ga na cava? Na inuinui. Na vanua eda nuitaka tiko meda lako kina, na lomalagi. Au a kaya vei kemuni ena dua na bogi, kevaka sa duidui tiko vaqo na ka eda vakatavulitaka i ke, e rawa vakacava meda lai tiko mai kea, baleta ni vala ena lai yaco tale mai lomalagi. Na Kalou na sega ni vakatara na leqa e kau yani ena vuravura oqo me kau i kea. Na koro ya na koro savasava, na nodra koro na tamata era vakabulai. O ira era talairawarawa ena nona lewa. Cava tale? Sa dua bau ga na inuinui dou sa kacivi kina. Tikina e tarava, na tikina e 5. Oqo na ka sa qai kaya o Paula. Sa dua bau ga na Turaga. Sa dua bau ga na vakabauta. Me tomana kina na ka e kainaki mai cake. Sa dua bau ga na veipapitaisotaki. Oya li na vanua sa cici tu kina na kosi ni lotu vaKarisito edaidai? Sega. Sa drau vakadrau. Vakadrau, vakadrau, ia e sa udolu. Ia dina, sa udolu na lotu nikua. Era vakatokai ira kece me ra lotu vaKarisito. Sa levu na veisoqosoqo lewe ni lotu vaKarisito. Sega ni dua na Yalo Tabu. Baleta kevaka e dua na Yalo Tabu e veituberi, o koya ga a tuberi ira na parofita me ra vola na iVola Tabu, e vakaraitaka o Pita, na wase 1, na ikarua ni nona ivola, na tikina e 19. E liutaki ira na parofita me ra vola na iVola Tabu. Kevaka e curuma na tamata lotu o koya, kevaka e curuma e dua na italatala, ni kila na ka ena mai kaya vua na italatala ya? Muria lesu na yavu e tu ena noqu vosa. Baleta na ka era vola mai o ira na parofita qori, o yau au tukuna me volai. Sa duidui. Ia sa qai vaka e ka vakarailasa ni da raica ni Yalo Tabu era veituberi vei ira na parofita ena Veiyalayalati Vou kei na Veiyalayalati Makawa kei na Veiyalayalati Vou. Me ra vola na iVola Tabu, ra vakayacora na veika sa duidui kei na Yalo Tabu sa tiko ena veilotu vaKarisito edaidai. Baleta ni sa mai saqata tale tiko na ka e volai ena iVola Tabu. Au tukuna oqo me rawa vei keda kece na rogoca na voqa ni vunau oqo, meda lesu ina noda iVolatabu. Baleta na Kalou e lomani iko, e sega ni vinakata mo vakacalai. Oya na ivakatakilakila eda veitalanoa tiko kina. Dua bau ga na Turaga. Dua bau ga na vakabauta, kila na Kalou. Sega ni rua. Sega mada ga ni rua. E dua bulu ga. Noqu itavi vakatamata meu vakasaqarai vei na vakabauta oqo. Na kena sala, e sega niu lai vakasaqara meu lai vakataroga na italatala. O koya vata kei au keirau tamata vata ga. A cava e kaya vei keda o Aisea na parofita? Dou vakasaqara ena iVolatabu kei na itukutuku. Vanua oqori eda na kunea kina na itukutuku dina. Jisu vakataki koya e kaya na ivola i Cakacaka. Dou vakasaqara na iVolatabu, dou nanuma dou rawata kina na bula tawamudu, na ivola oqori e tukuni au. O yau na Turaga, au tauyavutaka na lotu. Da rai sobu oqo ena veivakatakilakila eso e kunei ena maliwa ni bula vakaitikotiko. Sa na gole kina oqo ena ka e vakaraitaka vei keda o Paula. E kunei tiko ena ikarua ni Timoci na kena wase 3. Oqo na ka e kaya o koya. Gauna ni vakataotioti. Tukuna o koya ni veivakatakilakila oqo ena kunei ena keda maliwa ena noda bula vakaitikotiko. Oqo na ka e kaya o koya. Vosa tiko eke o Paula. Mo kila tale ga na ka oqo, ni na yaco eso na gauna ni veivakararawataki ena veisiga mai muri. Keu tukuna vei kemuni e dua na ka me baleta, meu kaya mada vaqo, au kerei iratou kece sara na dabe tiko mai muri me ratou tu cake. Au dusi sara tu e muri. Baleta oqo i liu, e a i loma, i muri, au dusi sara i muri. O Paula e kaya tiko, na leqa oqo ena yaco tiko ena gauna sara i muri, na kena ibalebale na iotioti ni gauna. A cava e kaya o Paula me baleta na iotioti ni gauna? E gauna ni veivakararawataki. Kena ivakadewa na vosa vakaperitania e tukuna vei keda ni gauna oya na gauna ca. Eda na sega ni marautaka na bula ena gauna ya. Baleta na cava? Tomana sobu na nona itukutuku o Paula. Qai kaya na tikina oqo. Ni ra na dau lomani ira wale ga na tamata. Na iVolatabu vakaperitania e tukuna vei keda ni nodra loloma, era dau lomani ira ga vakataki ira. Vaka na bula i Australia oqo. Toka oqo na neitou vale. Na yasa ga, au kalawa ga vakadua, beka se vakarua mai na yasa ni neitou vale, dua na bai. Kalawa tale vakadua, vakarua, dua na vale. Vaka kina yasana kadua. Sega ni kila na yacana, sega ni kila na yaca i tamadratou, sega ni kila na yaca i tinadratou. Yaco tu na viakana i vale oya. Yaco tu na tauvimate. Rawa ni ciba e dua, rawa ni mate. Tou sega ni via milamila. Sa qai kunei ni lako mai na ovisa. Sa mai vodo na yagona. Tou raica ga ni sa vodo e dua na yago ena loma ni ka oya. Tou sega ni via milamila. E yacova mai na gauna na tamata sa na sega ni qai kauwaitaka na ka me baleti ira tale na tani. Sa na kauwaitaka ga na ka me baleti koya vakataki koya. O koya, na watina, na vuvale. Tukuna vei au, e sega li ni qo na bula sa kune tu i vuravura nikua? Era na dau vinakata na ilavo. Au sega ni qai vakakuria na ivakamacala ni veika kece oya. Era na dau bole. Era na viavia levu. Era na dau vosa vakacaca. Era na dau talaidredre vei ira na nodra qase. Waraka wale ga vakalailai me soqoni tale e dua na yabaki mai na nodra yabaki ni bula. Me rawa wale ga ni ra bau yacova toka na yabaki 10, sa biu koro, biu vale. Kua ni tovolea mo lai via vakasaurataki koya, mo lai kauti koya mai na vanua vakaloloma sa digitaka, me lai bula tu kina, mo lai kauti koya i vale. Ni na qiria na ovisa, au na vesu. Sa yali na veidokai ni matavuvale. Cava tale? Sa yali na veika kece oya. Tomana sobu na nona ivakamacala o Paula e kaya, era sega ni vakavinavinaka, era sega ni yalosavasava, era caca veiwekani, Era dau yalayala ka lesu tale, ka levu na dinau. Laisenitaki na motoka vua na kabani. Sauma tiko na ilavo oqo ena veivula. Rawa ga mai na motoka. Qai veivaqarai mai o koya. Na veiwekani, na itovo oqo sa itovo ni bula ni tamata raraba e vuravura ena gauna eda bula tiko kina. Na cava e dusimaka? Eda sa tiko ena gauna ya, kaya tiko o Paula, veisiga mai muri. Era dau veibeitaki vakailasu. Era sega ni dau rawa na yalodra. Era dau cudrucudru. Era dau cati ira na tamata vinaka. Ia o cei ga era dau vinakati ira? Tamata ca. Au kila tiko oqo e dua na sere dau vulici tu mai na noda vanua mai Viti na gauna oya. Sere oqo dau lagati na gauna ni taralala. Dau idola ni sere me lagati ni sa vakarau tekivu e dua na taralala. Sa carubi tu na kena qita kei na kena ukalele. Sa qai laga cake na kena sere. Sa i keitou na ilawalawa nei Setani. Eda marautaka meda vakailawalawa vata kei ira, eda itovo ca vata kei ira, baleta ni da na lewa ga na ka eda cakava. Eda sega mada ga ni vinakata me vakadonutaki keda o Tamada, o ira na ovisa, o koya tale ga kina na Kalou. Da via bula galala ga. Kaya vei keda na iVola Tabu, era dau cati ira na tamata vinaka. Era dau veisuliyaki me mate. Era na qaqa sodrosodro. Kila na ibalebale ni vosa na qaqa sodrosodro. E cala tiko o koya. Ia nona ivosavosa, mamaca. Mamaca na gusuna. Ia na nona dre toka nona mua. Basika i mataveilewai se i vei, ni vosa vei turaga ni lewa, rogo vinaka na ka e tukuna. Sega ni rere, na ka dina ga e kila vinaka tu o koya ni lasu. Qo na ivakarau ni bula ni tamata sa donuya tiko ena gauna edaidai. Na veiwekani, kaya tu mai o Paula vei Timoci, Timoci, au via tukuna rawa vei iko mo kila rawa tiko na vu ni toso ni gauna ni bula ni vuravura. Dua na gauna, gauna sara oqo ena yaco kina, ke o sa raica ni sa yaco na veika oqo e vuravura, ena gauna ni vakataotioti. A ra na lomana vakalevu na marau. Ia era na lomani koya na Kalou vakalailai. Era ciciva vakalevu na veivale ni gone yaqona, taralala, vale ni qito, vale ni lotu, lala. Na cava sa qai kaya na kena ikuri? E tinia kina nona vosa o Paula. Sa nodra ga na lotu vakarairai ka sega vei ira na kena dina. Ni kila na ibalebale ni vosa oya. Era dau yaco mai na Siga Tabu. Era dara na kena isulu, era roqota na kena ivola, era lai lagata na kena sere. Ena kena irairai ga i tuba. Da veitalanoa, sa dua na ka na bula ni lotu mai na isoqosoqo lewe ni lotu ya. Era lelevu, sinai sara ga na valenilotu. I loma i duatani. Na lasu sa qai toso cake ga. Na lawaki sa qai levu ga. Kei na veimataqali vakarau ca e basika tu ena bula ni tamata sa qai levu ga. Vei keda sara ga eda vakatokai meda lotu vaKarisito. Veiwekani, oqo na vuna au kaya tiko kina vei keda ni sa bula tiko na gauna dredre, na ivakasala i Paula e kaya ni tikina ya, dou lako tani mai vei ira sa vaka oqo. Dou lai tu ena vanua dou vakarautaki kemudou kina ena noqu vakarau lako yani. Na vinaka meda raica mada na veivakatakilakila eso na ka me baleta na yaco ena vuravura raraba. Taro, na ivakaro cava e solia na Kalou vei Taniela? Taniela ena kena wase 12, na tikina e 4. Oqo na ka e kaya na iVola Tabu. Ia ko iko Taniela, Kalou e vosa tiko vua. Mo maroroya na vosa ka dregata na ivola me yaco mada na gauna ni ivakataotioti. De rairai a taroga na taro o Taniela. Ia Turaga, au na kila vakacava na gauna ni ivakataotioti? Ko na iotioti ni gauna. E sauma na Turaga ena nona kaya, e rua oqo na ivakatakilakila o na kila kina na gauna ni ivakataotioti. Na imatai, era na veiciciyaki na lewe vuqa. Na kena ikarua, e kaya o koya, ena vakalevutaki na vuku. 100 na yabaki sa oti, nodra gauna noda qase. Tubuda, tamada. 100 na yabaki sa oti. Ka sivia yani. Dua na waqa e biuta mai Peritania me soqosoqo mai na Pasifika. Vula rua tiko na nona bukete na watina. Biu tu yani mai nodratou vale. Vodo mai o koya ni kaimua ni waqa oya. Sa oti na nona veisokayaki na waqa oqo ena Pasifika, me vaka ga na kena ivakarau e yaco tu ena gauna oqo. Lesu tale i Peritania. Sa 5 na yabaki ni gone. Sa vuli tu. 5 na yabaki. E yaco vakacava? Baleta e liu na veitosaki na laca. Waqa levu. Ra vakalaca. Ia kevaka e sega ni liwa na cagi, tu na ivoce lelevu ena baba ni waqa me ra vocetaka na waqa. Sa qai mai tu na kena veilaca vakababa. So na gauna e sega ni caka rawa e dua na ka, sa laivi ga na waqa me vakacericeri tu mada ga. Vakaveidaidai. E ka wale ga ni vica na aua, sa kele na waqavuka mai Viti. E taura wale tale ga e vica na aua, sa tiko sara mai Honolulu. E taura wale tale ga e vica na aua, o sa sobu tu ena rara ni waqavuka mai LA, mai Tovata mai Amerika. A cava e kaya na Kalou? Taniela, ke o via kila tiko na gauna ni ivakataotioti, raica tiko na rua na ivakatakilakila oqo. Na imatai, sa na levu na vuku. Sa na totolo kina na veilakoyaki. Na kena ikarua ya, sa na ka totolo na veiciciyaki e vuravura. Na wekaqu, au via tarogi kemuni. Sega li ni se yaco na veivakatakilakila kece oqo? Kevaka eda na vakaraica lesu na veika eda sa vakawilika oqo mai na vosa ni Kalou ena bogi nikua, era sa yaco taucoko. Au vakalesui kemuni tale mada mai na ka e tukuna na Turaga o Jisu Karisito ena Maciu wase 24. Oqo na ka e kaya na tikina e 6. Ia dou na rogoca na ivalu kei na irogorogo ni valu. Dou kakua ni kidroa ni sa kilikili me yaco na ka oqo. Ia ka sa bera ga na ivakataotioti. Sa tu na rere i vuravura nikua baleta ni sa nanumi na vuku sa tu vua na tamata edaidai, sa kunei na ka vakascience. E nanumi ni na rawa vei ira na vuku me ra na biuta ka kaburaka ena maliwa lala na ka oqo, ena lai vakawaicalataka na ituitui ni vuravura me vaka na ka era nanuma. Sa na yaco kina me waicala na vuravura oqo, seavu yani. Kena ibalebale eda sa na vakamatei keda ga vakataki keda. Rogoca na ka e tukuna o Jisu ena tikina oqo. Dou na rogoca na ivalu kei na irogorogo ni valu. Da kaya e dina, sa yaco tiko oqori. Cava e kaya na Turaga o Jisu? Dou kakua ni kidroa ni sa kilikili me yaco na ka oqo. Ia se bera ga na ivakataotioti. Baleta na cava? Baleta na vuravura oqo ena sega ni vakaotia na tamata. Na vuravura oqo ena qai mai vakarusa ga o koya e bulia. Ia ni na mai vakarusa na vuravura oqo, ena mai vakarusa tale ga o koya na tamata e bulia. E via solia vua na tamata na galala me vakayagataka vakadodonu na galala ni digidigi oqo, me kua kina ni dua na nona iulubale se na rawata na bula tawamudu se sega. Au sa nuitaka kina, kemuni na turaga kei na marama, eda rogoca tiko na veivakamacala oqo mai na vosa ni Kalou ni na vukei keda. Eda vakarautaka na noda bula. Ni raica na veimatanitu e vuravura edaidai, sa yaco tu kina na ka oqo. Na ivalu kei na rogoci ni tukutuku ni valu ni veibolebolei ni veimatanitu. Na tikina e 7 ena wase ga oya, wase 24. Ni na veibolebolei na veivanua eso kei na veimatanitu eso. Oya sa yaco tu. Na newspaper ni veisiga, na retio yaloyalo, na veika dina sa yaco tu, eda rogoca mai na gusu ni tamata. Sa yaco tu na veika kece qori. Tomana na nona itukutuku na Turaga ena tikina vata tiko ga oqo. Qai kaya o koya, ena yaco tale ga na dausiga kei na tavuki ni vanua ena yasana e vuqa. Na dausiga e vakavu mai na vica na ka. Na imatai, na lauqa, sega ni levu na uca e tau. Na kena ikarua, na ka eda caka vaqara ga na tamata, na ivalu. Sa levu na ivalu, sa levu na isei ni ivalu. Era sa sega ni tiko vakadua, era sa vaka na qele ni manumanu kila. Era veiseyaki na vanua me ra qara, me ra bula kina. Sega na teitei, sega na kakana. Qo na ituvaki ni bula kei vuravura nikua. Sa dau raica tu na kena iyaloyalo. Ia ni raica na ka e rui talei ena vuku ni nona via sauma na Turaga me rawa ni vakasalataki keda, me da vakarautaki keda kina ena kena gauna vinaka. E sega ni tukuna na veivakatakilakila oqo ena dua na loqi lailai me lai vakasolokakanataka tiko kina. E kaburaka sara ga me volai ena maliwa lala. Kila o vuravura taucoko. Sa bau lai yaco vei ira era sega ni kila na iVola Tabu, era kaburaka mai na walesi. Era kaburaka mai na retio yaloyalo ki na veimataqali gaunisala kece me kila kina o vuravura na veika sa yaco kina. A cava e vakaraitaka? Dua ga na ka e vakaraitaka vei au. E vakaraitaka na loloma ni Kalou ki na kawatamata. Ke na yaco me na dua e sega ni vakarautaka na nona bula, me yacova na siga ena lesu mai kina na Turaga, eda na sega ni rawa ni beitaki koya kina. A vakayacora na Kalou na nona itavi. Da raica mada e dua na parofisai e vakaraitaka tiko oqo o Joeli me baleta na ivalu. Parofisai oqo e se vakaraitaki mai na veiyalayalati makawa. Ni rogoca meu wilika yani. Dau kacivaka na ka oqo ena veimatanitu. Dau vakarautaka na cava? Na ivalu. Sa kila e dua vei ira na iotioti ni tukutuku ena rogoci ena itukutuku levu duadua e vuravura sa vakaraitaka tu mai na parofita oqo. Na itukutuku ni valu. Na kena ibalebale oya, na veimatanitu taucoko e vuravura eda na lako kina, e rawa ni sega na veika tale eso, mataivalu ena sega ni yali. Ia na via laurai me iwase levu ni ilavo ni matanitu e vakayagataki me vagolei na mataivalu. A cava e kaya na parofita? Dou kacivaka na ka oqo ena veimatanitu. Dou vakarautaka na ivalu. Vakauqeti ira na qaqa me ra toro mai, me ra lako mai ko ira na tamata ivalu kece ga. Kena ibalebale, era sa na oso ena keba. Ira oso ena keba, era oso vata yani ena vanua era na lai votai kina ena dakai. Kena vakayagataki na veimataqali misini me vakamatei tale kina na kawatamata. Tomana na nona itukutuku na parofita. Qai kaya ena tikina e 10. Dou tukitukia na bati ni nomudou isiviara me iseleiwau, kei na nomudou isele ni samaki me moto. Me kaya ko koya sa malumalumu, au sa kaukauwa. Qo e rua na iyaya, baleta ena gauna nei Joeli, ena gauna nei Joeli, se dau vakayagataki vakalevu sara kina na isiviara vata kei na isele ni samaki, vaka ga na isele mai na noda vanua mai Viti. Liga, samaki kina na ka. Yaco mai na gauna era sa tekivu me daga mai na bolts and nuts. Sa tekivu me ra veveka, e kamusu mai na kena veigacagaca eso. Dauteitei sa biuta tu ga ena yasa ni nona iteitei na ka ya. Sa rairai kamusu na yame ni sele. Sa rairai veveka na iyaya ni siviara. Sa biu. Ia na gauna nei Joeli, na iyaragi rerevaki duadua e vakayagataki ena gauna oya, na iseleiwau kei na moto. Na cava e kaya na parofisai? Ena yaco na gauna ena lai vakasoqoni mai na kaukamea veveka. Era sa biu tu na lori makawa, na sitima ni vanua makawa, na basi, na basikeli makawa, na veika kece e tiko kina na kaukamea kei na sitila. Era na soqoni mai. Era qai mai vakawaicalataki. Vakayagataki na cava? Tiko eso na ka vinaka na vakayagataki kina. Ia na cava na kaci, na iotioti ni kaci levu na rogoci e vuravura? Na kaci ni valu. Era lai vakawaicalataki na ka oqo. Ena gauna nei Joeli e sega ni kila tu o koya na ibalebale ni ka e kaya. Io, iko vata kei au eda bula tiko ena gauna oqo, da sa kila tiko na ibalebale ni ka oqo, da kila tiko na cava na scrap metal. Era tu na kena kabani era lai usana mai. Sa qai lai vakawaicalataki. E tiko eso na veika yaga era mai caka kina. Ia kaya tiko o Joeli ni vagolei e levu na veika oqo me ra lai buli kina na iyaragi ni valu. veiwekani, eda sa bula donu ena gauna ni vakataotioti. Na gauna sa dodonu me yadra kina na noda vakasama. Na gauna era na kaya kina na veimatanitu, e vuravura taucoko, e sega ni dua qai galu. Taura yani keri, o iko sega ni dua na nomu lewa lailai e yacova mai noqu loma ni bai. Au lewa na noqu matanitu. Sega ni rawa ni vakarabailevutaka noqu vosa ni kila na ibalebale ni ka au kaya. Ena kaya ko koya sa malumalumu, au sa kaukauwa. Baleta na cava na vu ni kaukauwa ni veimatanitu? Na mataivalu. Era vakamareqeti. Rogoca, e se bera ni oti na itukutuku ni parofita oqo. Meu wilika sobu. Oqo na ka e kaya na tikina e 14. Na kedra lewe vuqa. Na kedra lewe vuqa. Vakarua. E vaka ni da raica e dua na ka eda sa qoro. Kemudou. Sa lai qoroqoro tu o koya. Na raivotu e vakaraitaka vua na Kalou. Sa qai raica tu o koya na kedra lewe vuqa. Kedra lewe vuqa. O cei? Ena buca ni veicudruvi. Ni sa voleka mai na siga i Jiova. Ena buca ni veicudruvi. Na parofisai oqo e tukuna tiko ni bera na gauna ena basika mai kina na Turaga, sa na sega ni caka rawa na levu ni tamata era tiko ena mataivalu. Me namaka na veibolebolei ni veimatanitu sa rogoca oti na kena itukutuku ena bogi edaidai. Ia qai kainaki ni ra na lai bini tu ena vanua e vakatokai me buca ni veicudruvi. Na cava na buca ni veicudruvi? Meu vakamacalataka vei kemuni. Kevaka ni sa bau lesu oti na so na veikeba ni sotia, na veikeba taucoko e tiko na nodra rara. Na rara oqo era dau lai soqo kina o ira na cauravou momo qaqa vinaka era lako mai na koro. Levu vei ira oqo marama yalovinaka, tovo vakaturaga, dau loloma. Era se voleka me ra sega ni rawata mada ga me vakamatea e dua na manumanu. Era sa qai kacivi me ra curu ena mataivalu. Era sa qai vakasoqoni vata yani ena buca ni veicudruvi. Era lai vakavulici kina me ra vakayacora na cakacaka ni veicudruvi. E soli ligana ra dakai kei na kena vakatavulici vei ira na gaunisala me ra vakamatei ira kina e so tale na tamata vakataki ira ga. Era sega ni tamata ca. Ia oqo me ra cudru ni sega na kena yavu ni cudru. Ni sa taura. E sega li ni qo na ituvaki e vuravura nikua? Sa yaco tu. Au kaya kina vei kemuni, eda sa tiko ena gauna ni vakataotioti. Paula e tukuna na parofisai oqo. Dou sa kila dina sara vakataki kemudou ni na lako mai na siga ni Turaga me vaka na daubutako ena bogi. Cava na vuna e vakatautauvatatani kina na nona lako mai na Turaga vata kei na siga, kei na nona lako mai na daubutako ena bogi? Baleta ira na daubutako era dau digitaka na bogi, baleta na gauna ya e gauna ni moce lutu ni tamata. Era wele. Moce lutu. Qai kaya vei keda na iVolatabu, na nona lako mai na Turaga ena vaqo. Ena lako mai o koya ena gauna ni wele. Eda sega ni moce. Eda moce vakayalo. Wili iVolatabu sa sega. Au vosa tiko vei keda ni da lotu vaKarisito. O kemuni kece o ni rogoca tiko na nodra cakacaka, kevaka era lai lotu, era lai dabe ga me ra rogoca na ka e tukuna na italatala. Ia na iVolatabu e tukuna vei keda, kakua ni rogoca na ka e tukuna e dua na tamata e tiko e qara ni ucu na nona icegu. Ni kila na ibalebale ni vosa oya? O Jisu ga me rogoci na domona. Ia oqo e sega. Sa biu vakatikitiki oqo. Da lai rogoca na ka era tukuna na italatala. Sa yaco kina na leqa. Kaya kina vei keda o Paula ena tikina oqo, ena lako mai na Turaga me vaka na daubutako ena bogi. Da moce vakayalo. Sega na wili iVolatabu. Da sega ni lomadina, sega ni vakasavasavataki na noda bula i loma. Na savasava ni bula ni tamata i tuba ena nona isulu kei na kena irairai e dodonu me tekivu mai na vanua bibi duadua, koya e via raica na Kalou me savasava e liu. ena bula ni tamata. Rau na sega ni salavata rawa na savasava vata kei na dukadukali. Rau sega ni veiwekani. Tomana na nona itukutuku na iapositolo e kaya, na gauna oya, qo na ka ena yaco. Ena levu kina na veivosaki ena yaco. Na veivosaki oqo ena yaco tiko mai na kena vale levu. Koya oqo na vuna e dei kina na lomadra. Era nanuma kina ni sega ni dodonu meda rere vaka e dua na ka ena vuku ni veivaluvaluti e yaco tiko oqo. Sa lai yaco tiko na nodra sosoqoni vata na veimatanitu e vuravura ena kena matabose cecere, matabose kei vuravura. Era lai veivosakitaka tiko kina na yalovata, veilomani, tiko veisaututaki. Era sa qai bulia e dua na kena mataivalu me yacana mataivalu kena maroroi na tiko veisaututaki e vuravura. Oti ga mai na lululu. Yaco i tuba, yaco na veibolebolei. Ena gauna oya era na kaya tiko kina na vosa oqo, ni ra sa kaya tiko. Na cava era na kaya? Sa mai vakacegu ka tiko vinaka. Na vosa vakaperitania oqo na ka e kaya, peace and safety. Na cava era na dau kaya o ira lewe ni matabose oqo? Da vaqara na ka ena kunei kina na tiko vakacegu kei na nuidei ni sega ni dua na leqa ena tarai keda. Peace and safety. Ena kena vale cecere. Ena matanitu mai na Tovata. Na cava sa qai kaya o Paula ena kena ikuri ni tikina oya? Ena qai yaco vakidacala vei ira na rusa. Na rusa cava koya ena yaco vakidacala vei ira? Era wele tu ga ena nodra lululu ni nodra via nanuma na duavata. Dina ga ni yaco tiko na veibolebolei, dina ga ni ra vakavulici tiko na tamata ena ka mera cudru kina, mera veivanavanai. E se yaco tu ga na veika kece oqo. Sa yaco vakasauri na basika na Turaga. Sega tu ni vakarau. Kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko ena bogi edaidai, na vu ni noda mai vulica vata na vosa ni Kalou oqo, me ivakasala vei keda kece meda vakarau ena gauna oya. Na ivakatakilakila ena lomalagi kei na wasawasa. Da ciciva la mada ga vakalailai oqo meda raica. Jisu e tara tale ga eso na ka me baleta na ivakatakilakila ena lomalagi vata kei na wasawasa. Oqo na ka e kaya vei keda o koya. Da na rai kina. Ena Luke na kena wase 21, tikina e 25, e kaya, a ra na ca na lewe ni veivanua e vuravura. Baleta na cava? Ni ra sa kidroa, ya na rere. Era sa rere na kena vadugu na wasaliwa kei na biau. Ia kevaka e tukuni na ka oqo ena 20 na yabaki sa oti, o ni na kaya, a cava na ibalebale ni ka e kaya tiko o Jisu eke? Au nanuma kevaka da viavia lesu i muri me rauta na 10 na yabaki sa oti, da na viavia taroga tale tiko ga. Baleta nikua sa rawa ni da na kaya vaqo, ni kaya tiko o Jisu ena tikina oqo, a ra na ca na lewe ni veivanua e vuravura, ni ra sa kidroa ena kena cudru, boela mai na wasaliwa kei na biau. Ia keu na tukuna na ka ya, sega ni dua vei kemuni ena vakacalai au. Kevaka au na tukuna vei kemuni ena loma ni 10 vakacaca na yabaki sa oti, e dua na yaca oqo na yacana tiko na tsunami. Yaca vakavalagi. O ni na taroga, na vosa o ivei ya? Ia niu na tukuna vei kemuni na gauna oqo, o keda kece vakadua na itaba da yalomatua, da sa kila na kena ibalebale. E cudru mai na wasawasa kei na biau. Ni ra sa raica na tamata ni sa lako mai me vaka e dua na mataivalu levu, sa qai qoqota mai na waqa kece era kele tu. E qoqota mai na veivunikau e matasawa. E qoqoti ira kece na sili tu ena matasawa. E qoqota ena veivale e tara ena matasawa. Sa qai cici ena loma ni vanua, e qoqota na sitima ni vanua kei ira era vodo tu kina. Dua wale ga na nona ravuravu. Lesu tale na wasaliwa kei na biau, mate udolu na tamata. Veiwekani, Kalou sa vakaraitaka oti tu na itukutuku oqo ena iVolatabu. Ena cudru mai na wasaliwa kei na biau. Luke na kena wase 21, tikina e 26. E kaya, ena kania tedra na tamata ena rere, ni ra sa waraka na veika sa voleka ni yaco e vuravura, ni na veitosoyaki na veika kaukauwa ni lomalagi. Na rere sa sinai tu ena tamata nikua. Da na sega soti beka ni na vakila vaka, vinaka sara iTaukei. Dua vei ira na vuna era sa veilakoyaki kina na tamata vakailavo e vuravura edaidai, me ra lako mai na yasa i vuravura e dua ki na yasa i vuravura e dua, nodra vaqara e vei na vanua vinaka duadua ena lai kunea kina na vakacegu. Ia na veivanua kece era via lako kina me ra lai kunea kina na vakacegu, levu vei ira era lesu mai, era sa kunea ni leqa ga era dro vaka yani ke, e tiko tale ga mai kea. E tiko na veivanua kece. Baleta eda sa bula donu ena kena gauna. Koya na vuna au kaya tiko kina vei kemuni, na veika kece e vakaraitaka na Kalou ena iVola Tabu era sa yaco. Na cava e kaya o Jisu ena Luke na kena wase 21, tikina e 28? Qo na ivakasala. Ia ni sa vakatekivu me yaco na veika oqo, na cava soti? Lesuva tale na veika eda veitalanoa kina ena bogi nikua. Kevaka o ni rogoca na veika eda wilika mai na vosa ni Kalou, o ni sa vakadinadinataka ni sa yaco. Qo na ka e vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou. Ta cake ka vagalegalei kemudou. Ena vosa vakaperitania e kaya, look up and lift up your heads. Ni sa voleka na gauna meda vakabulai kina. Na kena ibalebale oya, eda na tiko voli ena maliwa ni vuravura varavara. Ena kedra maliwa na tamata era veitalanoataka na veika vakayago e vuravura. Eda na vakaivotavota kina, sega ni ca. Na lomada, sa kena gauna me ta cake. Meda tekivu raica na Kalou. Meda lesu tale vua na Turaga o Jisu Karisito. De rairai o keda na lotu vaKarisito, eda sa via biuta vakatikitiki na veika e vakaraitaka na Kalou ena nona vosa. Sa vaka meda mai ciqoma na ka e vakatavuvulitaki vakatamata. Sa soli na ivakasala me rawa vei keda meda raica lesu tale na ka e kaya na iVola Tabu. Au sega ni kaya vei kemuni meda muria e dua na lotu. Na ivakasala au na kaya vei kemuni, ni muria na ka e volai tu ena iVola Tabu. Meda talairawarawa ena ka e vakarota na Turaga o Jisu Karisito, eda na bula kina. Koya na vuna eda sa bula donu ena gauna e dodonu kina vei keda meda ta cake. Vakasala e tukuna o Jisu e rauti keda ena bogi edaidai. Na Maciu wase 24, tikina e 42. Koya mo dou qai vakatawa, ni dou sa sega ni kila na tiki ni siga ena lako mai kina na nomudou Turaga. Sa rairai kena gauna, na veiwekani, meda lesu tale ena kena qaravi na vosa ni Kalou. Da lomadina ena noda qaravi koya. Da lomadina ena kena vakayagataki na mata, eda kakua ni rai tuba, meda rai loma. Da raica na noda bula vakataki keda. Me sa rauta na noda dusia na tani, ena vinaka cake meda dusi keda. Kevaka eda sa raica na veika oqo, e dua na Turaga e tu ena yasada. Koya e kaya, lako mai vei au kemudou vakadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi, au na vakacegui kemudou. A noqu masu ena yakavi edaidai me vukei keda na Kalou. Sa raica ni sa yaco na veivakatakilakila kece oqo. Ena vakavouia tale na ivakarau ni noda cavuikalawa, meda vakalesui tale ena noda talairawarawa ena lewa ni Kalou, na noda vulica na nona vosa, ka muria na nona lewa, me rawa kina eda vakarautaki koya meda vakabulai na gauna sa basika mai kina ena ikarua ni gauna. Au sa na kerea ena tiki ni gauna oqo ni dabe tiko ga, lolou na ulumuni me dua na noda masu. Tamai keimami mai lomalagi, keimami via vakalesuya vei kemuni na vakavinavinaka cecekia ena vuku ni kalougata ni se tadola tiko vei keimami na katuba ni kena vulici na nomuni vosa. E se bera ni rogo na iotioti ni vosa, rogo bibi ena daliga, ia ena yaco ena dua na gauna. Koya sa tawa dodonu me tawa dodonu tiko. Ke koya sa dukadukali me dukadukali tiko. Keimami vinakata me keimami rogoca ni cavuti ena vuku i keimami ena gauna oya. Koya sa dodonu me dodonu tiko ga. Koya sa savasava me savasava tiko ga. Masulaki ira saka na vakatudaliga tiko mai. ena soqoni oqo se i vei na vanua era na rogoca tiko kina na ivakamacala. Keimami rawa ni talairawarawa ina nomuni lewa me vaka ni keimami raica ni sa tu yavavala tu o vuravura ena kena vakayacori na veivakatakilakila oqo. Keimami lesu tale vei kemuni ka vakayacora na nomuni inaki me vaka e volai tu ena nomuni vosa. Vinaka saka vakalevu na nomuni vakalougatataki keimami ena soqoni oqo, ni vakasukai keimami ena vakacegu. Vakasukai keimami tale mai eke ena soqoni e tarava ena nomuni veiliutaki uasivi. Keimami masu ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.